Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu Munisípiu Dili, detein estudante na'in-lima ne'ebé deskonfia nu'udar autór ba kazu asalta malu iha arredores Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru UNAMET Matadouro no Balide, Dili. Estudante na'in-lima ne'ebé Polísia Munisípiu Dili kaptura mai husi konfrontu iha Eskola Sekundáriu Jerál 4 Setembru Matadouro no konfrontu iha Eskola Sekundáriu Jerál Nobel da Paz Balide, Dili. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Henrique da Costa ba jornalista sira iha edifísiu Komandu Munisípiu Dili, segunda-feira, loron 29 fulan Novembru tinan 2021, informa prosesu kapturasaun liuhusi patrullamentu husi Polísia Eskuadra Cristo Rei no Vera Cruz. Loron hira ba kotuk, iha insidente ne'ebé mak envolve estudante sira, mak hanesan iha eskola SMA 4 nian, no mós Eskola Nobel da Paz, tantu iha mós Becora ninian, iha Dora Alisu ninian. Ida iha Becora ninian, ita-nia patrulla Cristo Rei kaptura autór na'in ida, lori ba iha edifísiu hodi halo prosesu ne'ebé maka envolve mós ita-nia profesór ida hetan kanek. Agora prosesu ne'e ne'e iha hela investigasaun Cristo Rei ninian, i agora sira kontinua halo prosesu. Depois, patrulla Vera Cruz, ho mós forsa rezerva, atende i kaptura autór na'in haat, ne'ebé mak lori mai eskuadra Vera Cruz nian, hodi hala'o prosesu. Tantu iha mós Dona Alisu ninian, ba loron hira ba kotuk hanesan ne'e hotu, i ita-nia polísia responde ho rápida. Atualmente, Komandu Polísia Dili fó ona orientasaun ba membru sira hodi destaka iha eskola sira nu'udar ofisiais polísia eskola, OP. Maski iha eskola balu seidauk iha polísia eskola, patrullamentu polísia sei kobre hotu. Superintendente Xefe Polísia Henrique da Costa mós apela ba estudante sira atu aproveita oportunidade eskola no estuda didi'ak no labele lori problema husi liur ba iha arredór eskola. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.